pada ada di sini. Punya mau saya jangan, kan kalau Pak Muhyiddin makan belum tentu gimana orangnya. Berarti lu belain gua dong. Nah, tuh. Ini nggak salah. Itu mah kagak lagi. Orang-orang nih tuh, orang-orang masih bau bang lah ini. Bau bangsa tuh Ya, tapi ini kan duit juga, Rin. Ya duit duit. Pak RT. Tuh. Saking simpati sama situ. Kalau kagak simpati, gua rasa deh datang kemarin, duh, dia udah kena anjing. Di kampung Mengek di mana ada anjing? Soal apa nih? Ini begini, kalau lempangan ini, pokoknya saya takut nanti kalau saya bilangin setelah nanti jantung putus. Lah jantung gua tipis amat ya. Gua emang sehari dua hari ini kayaknya gua nggak punya gairah apa-apa. Nah, kayaknya gua seakan dihina banget di kampung Mengek ini, Prin. Nggak punya gairah apa-apa? Nggak ada pokoknya dah. Ini berarti mas sama setrum koslet ini. Bener ini. Makanya kabelnya urusin, Rin. Kabel? Ini soal kabel, soal apa sih lo? Bukan. Kenal nggak kalau ikan laut yang udah agak 3 hari nggak laku, bagaimana tuh? Ya, bau. Nah itu di kupiak-kupiak, bagaimana tuh rasanya tuh? Eti ngomongin di situ lebih daripada ukuran. Kayak ikan laut yang udah busuk di kupiak-kupiak. Oh. Makan. Ngomong maksudnya si Eti jelek-jelekin Ale? Enggak jelek-jelekin, dia mau jelek dewe. Masalah itu bukan jelek-jelekin, ngomong-ngomongin. Oh. Bukan jelekin. Lu emang kata orang gue jelek pakai ditunjuk. Bukan, dari bahasa kiasan segala ikan laut udah 3 hari jelas aja bau, apalagi dia. Nah, itu diperkirakan begitu. Saya mau bukan pengen dupain, cuman kesian. Ini lu maksudnya bakar-bakar gua apa gimana nih? Oh, apa artinya kita bakar orang kan nyari dosa. Jadi si Eti ngomongnya apa katanya? Eti dia bilang, untung bagus kenal sama orang lain. Terus? Sama Pak Sobirin. Coba kalau gua kenal sama Mali, sama boro-boro, apa segala apa. Boro-boro sayuran. Asal dateng numpang ngopi, asal dateng ledek mamat. Wuh, dikata gitu. Saya yang sering roda sama Pak Hansip, perasaan saya gimana? Apalagi Pak Hansip yang sebagai informasi gua kasih 20. Nggak usah dah, nggak usah. Saya bukan nyari ini. Nggak apa-apa. Nggak usah ini. Oh, ongkos. Oh, buat saya? Demi temen gue. Makasih. Gue ongkosin. Besok-besok kalau Sobirin ada di rumah gue Eti, kasih tahu. Kurang. Makasih, Mas. Lah, ini buat saya menjual nggak? Buat Nirin, cari informasi soal Sobirin. Oh, malah, si Kuro belagu-lagu. Nah, Kuro kalau macem-macem nih. Kita. Jadi si Eti sama gua Rahman mau putus. Si Kuro macem-macem. Kuro punya mau saya kan Kuro makan tiap hari ada di sini. Punya mau saya jangan, kan kalau Pak Muhyiddin makan belum tentu gimana orangnya. Berarti lu belain gua dong. Nah, tuh. Ini nggak salah. Itu mah kagak lagi. Orang-orang nih tuh, orang-orang masih bau bang lah ini. Bau bangsa tuh Ya, tapi ini kan duit juga, Rin. Ya duit Pak RT. Sok main cari duit. informasi. Sobirin sama Kuro nggak jadi kesini. Demi kawan nih, demi kawan. Ini laku duit ini. Kagak nggak laku. Nggak laku. Besok jadi daun. Kenapa sih? Si Kuro mau dikasih motor sama Bapak Sobirin. Sebab tercolokin gitu si Kuro. Tuh, kalau gitu Kuro bukan botak palanya doang, hati-hatinya botak semua. Orang kata, mau ngerokok lagi. Ini duit yang udah lembek begini nih. Duit dasar. Ntar sore gue tambahin. Lo, bagaimana mengenai persoalan tetangga lo? Itu makanya saya lagi bilangin Mali supaya dia tahu. Bapak sopirin udah gua ngasih si Kuro motor. Tuh. Eh, gue juga motor. Iya. Hanya buat si Kuro. Iya. Iya. Udah dikasih. Nah, makanya biar bagaimana juga, biar bagaimana juga. Udah, gua udah minjem. Nah, apa Pak RT punya? Nah, bener. Punya nggak dikasih beneran buat. Lah, udah minjem gua tolong Pak RT. Jangan katanya. Jangan kalau lu saudara gua nggak kasih, pantatnya burik yang begini. Balik meminjam motor gua. Ya, gila dibilangin apa? Pokoknya Pak Haji Mali begini, kalau kita menampang, jangan boleh minjem. Kan Mali punya orang tua, punya emak, punya bapak. Punya sih. Apa orang tua? Iya. Lah, emang orang tuanya punya apa? Lah kebun? Lu comberan ke kagak? Ya, sekarang gua belum pernah datang ke kampung dia, ke rumah dia. Apa comberan kagak punya? Ya, iya. Ini ngomong-ngomong begini, kalau permasalahan ini, nih Pak Hansip, biar sebagaimana mungkin tinggal terserah itu, Pak. Si Kuro jelek-jelekin Mali. Jelekinnya banget. Banget, pokoknya buat apa? Buat apa? Lu sih, Li, udah memang udah jelek banget, Li. Kan si Kuro. Coba mangap, mangap, mangap. Mangap. Nih. Mangap, mangap. Jangan, jangan, jangan. Ya, dianggap begini, Li. Pantes. Itu si Kuro katanya ngomongnya. Udah lagi Eti ngapain kudu pakai demen sama si Mali? Bandanya gigi doang. Mau diarah apanya? Nih, Li. Wah. Ada. Gua kasih, Li, buat modal lo. Nah, ini baru nih. Oh. Oh, ini buat ngikat si Kuro. Dari kalau hitam dengan gantung diri. Nih. Ikat leher. Oh. Bener, bener, bener. Gua tambahin. Dukun yang maju di mana? Dukun buat apa? Masa si Kuro pakai dipelet? Si Eti disambit. Sambit sama dukun. Mau batu. Dukun ada, Li. Ada main gini-ginian sih. Ada dukun. Ini mana, Pak? Ini. Bantu saya dong, Pak RT. Bantu dong. Namanya Mak Masna. Mak Masna? Mak Masna. Mana? Dukun pelet ya? Dukun pelet? Orang kalau beranak tuh. Orang lagi demen ada diambil. Lu kenal? Para dukun beranak. Di kampung Duku. Nah, bener. Namanya Pak Manan. Wih, hebat dia. Peletannya bagus. Wah, gua nggak salah. Pokoknya kalau patah-patah aja sih. Itu, boleh datengin tuh, boleh datengin. Boleh datengin. Lu temen tiga nggak ada yang aktif. Ah, udah Pansip. PT, begini. Saya mah cuma kenyang ngeliatin. Iya. Soalnya kayaknya udah datang baru sombong. Itu yang saya nggak setuju. Orang begini, Rian. Urusan perempuan mah benerannya mah gampang. Ah. Ya gue cuman sekarang gue jadi RT gue nggak enak gitu ya. Gitu. Tapi yang tadi bukan dukun beranak, bukan? Besok lu kan ada ayam mulet. Wah, ayam. Ayam mertua saya. Pokoknya dengan cara akal bagaimana yang putih tuh? Ayam putih satu potong bawa ke rumah gua. Nah, terus? Masakin ketan. 2 liter. Terus nanti Eti? Ketan 2 liter. Eti nanti nyambung. Kita makan. Jangan. Lu makan, gua makan. Makan, tapi tidur lah ngantuk. Jalan keluarnya cuma begini, Bang Ali. Jalan keluarnya cuma kita sekarang satu syarat. Sakit perempuan, obatnya perempuan. Apa salahnya sekarang? Nah, si Eti kan udah 20 tahun bakal lakinya, kita manas. Iya, soalnya. Nori ambil emaknya. Buset, ya. Lebih bikinan parah. Iya ya. Nori kan kulitnya udah kayak karet. Demen dia sama gue nyium karet. Ya udah deh, pokoknya yang penting kalau Haji udah tahu terserah, sama yang penting tiba munjukin ke siang. Banyak dah. Iya, pokoknya lu diam aja. Iya. Itu dia tiba juga deh. Itu udah. Ah bener-bener Le. Itu lu sih udah bener-bener. Enggak, yang gue pikirin sih soal jodoh sih nggak jangan, tapi ayam ini yang gue pikirin. Ayam ada ayam mertua. Bener-bener Le, lu baik.